minta dibilang lamo-lamo usaha sadang lancar bana wak sadang barasaki anta malang antanya muju malang indah dapet ditulak muju indah dapet dirahi antanya malang nak katibo awak sadang berusaha sapa sabantu itu maalun badan tu dirinya oh iyalah bini dari si mantap maalun badannya tadi dapet di dayo mae ranan banyak Tuhan bagantian urang namakan bagantian urang nanti namudo lain nanggae lain namata lain cadai lain ba itu dalam di sejarahnya malang katibo pak desi mantap rasa kisah dan namu banarang rumah meminta carai mandesa priani kabake badan suami menangi mantap mengece onde dia kandung ngeli dia odang kata simaan buni bapikirlah dia ibu Sapriani sabalun meminta cara dia minta cara mendengar kata bantu itu ialah dari badan mantap di sinan kalau kau dibilang agak saja badan sieli bertambah pane badan ini dengarlah diang buyong mantap ndak ada berfikir lain yang bo ndak nio mantap lain tinggalan badan yuang diri ambo caraikan ambo hari kini tinggal jajak bo sapula menambo ndak nio yuang mantap lain Tuhan oh ambo ndak nio da yuang mantap lain mandanga kata rupo itu membana badan diri mantap ariado pukul sebalik malam mamana sambil menangi onde ibu Sapriani onde liya di abang dia mohon abang dia kabakeli dia cari jangan minta ulo sempat minta cari ambo balik ke korong kampung mande tua yang ada kamambo kamana duyo ye coba
itu tangi Pak badan mantap ya Pak menangakan tulis suami ndak dapat meminta ampun ndak dapat meminta bananan cara tetap diminta nyonyo ambil pakaian badan mantap masukan ke kantong asoi no campaan langsung ke alaman barang kelang yuang anjang adang ambo ndak nio yuang mantap lah Tuhan. Oh ambo ndak nio de yuang mantap lah itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu ondelia ibu Sapriani ondelia di abang ngalaku abi dia pikir meminta cara bagi abang Yuli oh ala baba oh berpikir mana Yuli oh cali lah anak li badan awak Yuli katamat sekolah dasar sabantala ika SMP anak bertambah gadang juo dapet cara Naneli minta ya dia bola dia bangke ambo Tuhan dari mantap ndak dapat membana lain ndak dapat minta ampun lain nyo ambil sekali lah diam ke dalam kamar nyo ambil lah diam nam panjang kanyo bae badan si mantap indah barangke ang dari rumah indah kok tala ang jaturan mandanga kato bantu itu marato badan si mantap onde nak kandung Sapriani bapisa panjang ani doa apa nyusiena Sapriani baru dia kagadang bana kagadang bana dapet cari dia naneli minta Honda gamam do dia joeli cari ibu dia
mandanga kata rupa itu ndak dapat memana badan mantap nan caranya minta juho Tuhan. Caranya minta juo ndak dapat minta mulai di sinan talaknya jatuhan kok lalape dia kalaman rumah lah jatuh talak badan ambo ba itu kato badan mantap inyo turun nak nyolai tadanga di badan anak memaki anak imbau apa honde apa sayang Joani yo pak jangan tinggal badan ani sayang pak oh kabage apa yo pak itu kartu badan anak Tuhan sayang bangke apa konda apa bojo ibu ani jadi juo nana wajahan bertinggal itu bana ketuana mendangat tangi pak badan anak jawaban badan mantap onde nak kagum sepriani yona kadang yo badan apa mengadu dak namu apa sabut cara ibu meminta cara juo tapaso apa turun malam Paso apa mana turun malam dengan pasan nak badan apa kok lahi gadang badan sepriani di mapa tadang calik lapa badan ini di apa indah kata jalan tak kemati di pelantang tak kemati di tengah jalan yona kok lah turun apa dari rumah yona kola barangke malam nangko yona apa nak pulang ke korong kampung pado balik ke korong kampung biar mati na di tanah rantau yona apa nak balik ke kampung apa yona kato dari apa pemana nak bagi ibu dan abana gadusi apa bu mohonani kebagi ibu le sayang ibu kani apa jalan di usia pulau ba itu kato badan anak pemandangan nak mengecek nyo ambil tangan Sapriani nyo elok ke dalam kamar nyo tutui di bilik dalam memaki anak dalam kamar main mau mantap oma olah dalam lah kamar
Isa tolong apa ni kete basa bantu ikutan dola gadang cona lain ani payo pa oh kama apa le apa badan anak ibu atio bukan kamain nondena kanuang na sapriani elo elo tiga jomani apa bajalan tangan Sapriani sayang jawabana hola barasaki mana apa tahu nak kandung sakinah onde yo elo elo nak tinggal yo mande apa nak adoro nak kababalie antaka matina dalam rimbo nakan wangi ketika warna berdiri dalam hati lelena ilah bajalan mantap sama-sama sama seorang aye mato badarai-darai bak mania putui tali nyoco intan putui pengarang jatuh cie lah jatuh duo ibu hati bukan kama bukan kamain bakaconyo jatuh ke batu ba itu ibu hati mantap jalan juo sama seorang jalan tentu arah hilang pengana badan mantap antak kamanyuaran lah jauh juo pak jalanan manandoan jalan tentu arah kok batamu simpang ditampunyo batamu nang kalamnyo lah bajalan kanan tarang dak namulai ba itu ibu hati mantap
mantap yo pai palorum pui biala pazi yo mae pado maleto leto juo male pado pui biala mati pado marasai ma lamo yo mae itu ibu hati mantap Tuhan. Walatani sama seorang mandi kaula pantai jamin sama Joana yang dialam. Oh mungkinlah nampak dia ganti lain. Mako barani minta jangarai Tuhan. Oh mako barani yo minta jarai dek jauh yo perjalanan nan jalan gak tentu arah. Dek mana doan jalan yo jauh ala do buku ampe para siang maningka ke pukul 5 inyo bajalan tariyo menjawe pak ke pukul 6 latibo dalam ribo dalam baik pungan nasib badan mantap jalan juo dalam rimbo na aba itu badannya tadi anta kampungan nyo tujuan tanagari mana nyo jalan la dalam rimbo talataknya ba itu nasib badan inyo Arya do pukul 7 pagi meningkat ke pukul 8 antanyo di mantap kata jadi manandoan badannya lagak sase batamunyo mangecek batobo ju pucuk ubi Assalamualaikum pucuk ubi Waalaikumsalam kata pucuk ubi dimantap kadang aju bahwa itu nasib badan mantap antak kagilo buyong mantap latibo dalam ribo dalam Tuhan dalam indah disikodo topalamu ndak paralu dibilang namu namato ndak namu lalu sadang di dalam ribo dalam tinggalan mantap dalam ribo to japui badan sieli sudah cari lakana monyo malaga eli bola jalo mantap sadang de inyo kamalaga pakai oro kita lun pendek pakailah baju sasaba padoro galang di langan bakile cincin di jari bamain subang di talingo ba itu badan diri kalapau nasi o katampe la
kapawi nyo nanado tinggal di loket tentu di sinan nyo kapai kalau lipat nang kabajalan perjalanan nado banamu perjalanan siganjur pado pai sunyi nalabi samu tapi jak tak mati lalu talantung patatigo gajah kalajang tunggang balik baik tu eli kabajalan ma'alun lipat kabajalan nyo ayun letang samolangan nyo ayun letang kasamojaran baralo bulan tiak jari baralo heliang kapal baik tu nyo dah kabajalan awak jadu dah kanamu ndak lamo nyo di bajalan nampi katibonyo di loket ma'alun pareman loket mencalik si badan Eli dari kaki sampai karamu ibu kaki bungka satayen tumi madamai talu buruang bati dirong coparwi padi di pinggang karangonai kok di punggung mau jan labi batang mari bakata-kata sakata tunangan padu sakata tunangan buku sakata dandam tak saudara mui panjang tak gere-gere talingo talipu layu hidung mancung mana suntong kami biar merah baam palam masak kok lidahnya bak di layang bukan yang nyoba bulan sekap yang baik itu badan dirinya panggalakan coli mau rangka bakapiye ampiang rambana ampiang nak orang padi cinom sadang mandang awak leanta mano pareman dake inyo tumpak di badan elita di inyo pencantik bungo ini pandai panikam pari padi gigi putih kuku bayi ini pinggang sacang akam oh dia oh dia oh dia oh dia oh nanti